Kua hia tau ia e whakakanohi ana i a Ngāi Tahu ki te motu, engari ka mutu te noho a Tā Mark Solomon hei kaiwhakahaere i a Ngāi Tahu hei te mutunga o tēnei tau. E tumeke ana ētahi i te whakatau a Solomon kia heke, inā koa rā kua tupu a Ngāi Tahu hei mana ōhanga nui i raro i āna whakahaere. Hei tā tētahi o ngā hoa o Solomon, he rangi mōkinokino tēnei mō te iwi. Anei rā a Irena Smith. Ko ia, ko Ngāi Tahu. He kaiwhakahaere, kaihāpai hoki mō tōna iwi. Ki a au, he moumou tērā mehemea ka ngaro. Moumou. Whai muri atu i te whakataunga o ngā kerēme a Ngāi Tahu ka tīmata a Tā Mark Solomon hei heamana mō te rūnanga, 18 tau a ia e hautū ana i te waka. Kai te whakaaro aroha tonu mō Ngāi Tahu mō tērā. Nā te mea he tamariki noa iho ia. Engari ko ana whakaaro, he whakaaro whānui, he whakaaro ki ngā kaingākau, tēnei mea te aroha ki te tangata, te manaaki i te tangata. Kua heke kē a Tā Mark hei tiamana mō tona papa tupu rūnanga o Kaikoura. Ināianei kore hoki ia mō te tono atu mō te tūranga hei māngai mō te rūnanga o Ngāi Tahu. Kei te mōhio tāu, ko tāu anō kei te patu i a tāu. Koira te pouri. Ana, he nui ngā wero kei waho ra. He whānui ōna pukenga me ngā mahi kua tutuki i a ia. Mā ngā tāngata koi e whakaaro, ei, ehara anake he tangata. Me kī, he huarahi hei whai ngā mākete katoa. Ka mahara ake a Kuku Pātiri Kātene, tana tino kaitautoko, ki te wā o te rū whenua ki Ōtautahi. Ahakoa ko wai, Māori, Pākehā nei, kaua e wareware ki ngā kaingākau i te tuatahi. He hū nui hei whakakī. Hei te mutunga o tēnei tau ka mōhio ko wai ka eke atu ki te taumata. Irena Smith, Te Karere.